Mane ong dung atau nili panang pulo arna mapan ke cetong ke joy ke atau omor sing tiso pan ke cetong ke sungtik ko non tiket omor sing tiso ke long lo pen ke BJP abokar APSLC DPL atong penon kewang ji Lok Sabha MP election surini engko rapia sengkana farman kangdang mai kanipon lakha krisi lamphel constituency ga parlo bahania dorsok club along APSLC DPL atong pen kewang ji Lok Sabha MP election surini engko rapia sengkana farman election aprang posonsi APSLC DPL atong kai keda kachirok tokpen kedo kethak nangjima lapenon kai kesong aporut RBR langlera komatsi khayapan kachingon abang pusi Lok Sabha MP election along Autonomous District pen kacepati dunma hala phansi ilitum ador ke sunebu jogdon pen pai dunang po pusi bang so mailong chitan chimompon lapen MP election aprang APSLC dipole atumpen rong group arlo mai meeting kedam jepan bangso kangda mailong chief convener Pradip de co-convener Sarsing Terang co-convener Paniram Timung co-convener Kongrong Pialang temo phansi arpu pek pondrin kilo license APSLC dipole constituency ke padang kangan MP election of Farman arpu chepek pondrin tilo non kebang ji Lok Sabha MP election along Autonomous District BJP asong pen MP ang hoya Farman kacepati donji ia mamor sing ki soalang lige longle alam ki lapen kaprek alam ki ke dotang abang pulo pusi APSLC asong tumpen arbok pon lapen non hejong alang lipan MP diget pangdak pon terapi article 244 ke nangne power sel nangji state ka asamalong si dudunji pusi alang lipen lamte ningje pon lasi alang lila puson lamte rat ahong jailong lamte cepak lang eda pita kar bing long ratum alang lipan but ke jawabang doji lang ma lapen alang lipan ani kacing sama tum dolang ma lasi non kai kesong apor kai long ria pan karjap tip abang pu APSLC asong pen Lok Sabha MP election long kacepati dun Johnny tiga thar alang lipan si ilitum ador ke sunaibo jokton pen phailona lapen karbiarat akari article 244 ya kemang pacun dun lonang posi bangso APSLC dipole tumpen kangdang mai kan ihut cethan chimompon APSLC dipole tumpen kangdang mai kai padopon hut mai kachari pon dipole amai pu dilip tirat ben kachari pon amai long alhia mana peng pen rajan timong kamaling hi paniram timong la pen penan APSLC asong long klembang pubang phidom chetong dunsi bangso kangdang mai mesen pacun polong pamel DPL committee pen ladak mai ke dopon lake non kewang ji nitum MP kilik sisik sidang lo lasi labang so sik sidang ke LA committee pen nitum campaign committee ki seng lasi nitum ning thelo nitum kaduk kobe third karbi khayan bangke 80% ni tumlong dolo lasi laso election bangke litum jongsi Juniri lo ratum pan, lang tum matapi me penjong si litum partia pan 80% na putar ilo pulang tel litum high po lahilo. Lasi litum non sub committee kaddo ko bianta ke sengnai dolang ala konansi committee anta lasi non lang litum pansi pini kiceng wai tang convenor ko convenor to masih ada to pilo lasi la haya tum sengno pulang tel litum aru arim anta litum cetang po la pen litum laso campaign itu ayakong la to dak cilong po posin litum ning thelo sing litum pon pon lo chief convenor hisab lo LA committee pen bangpli la pen la solong pacirap dengan dupan homosti tin pen bangko soalo bahini tin suban la tham kason si titik pon lo la kono la ada penagis to juno la LA ko abudi la bangke ko bangko rang sinang litum media habitu ngatum hanakiru bi parpik lo pinin litum di fuel a pen cepatir pi ponsi la da campaign je phan non kewang ji election parliamentary election ko thar phan koson be litum di fuel a pen ka chepe hai thegi ma la bangso putat litum chingki chingwai pon lo Pela soteng macam pen presiden kita poteng bensi, LA presiden kita poteng bensi itu dak arpu cepek kono aja pen convenors kami itu cepek kono bang puli dan konstitusi tim nama bang popo itu cetoy dun popo lo. La pen nilitum arat apan kacuning ri mate inglong arat asopan itu kacuning ri lah lo. Ajahak akar biatum. Ajahak inglong asotum non anda mane kece ke biatum amen ingkanji pu APSLC tum kipo posi kece ke biatum
vote nang jok jadi tahai pusi matha seta ilitum ka chini dam naya bang kala hello non kala ke parliamentary election la bang ke kichi ke betum ta bang hala tum amen jong si voter list long du puti hala tum vote nang jok du na jakong du nilitum ki pu bang kala ke council election hala bang ke ilitum chini dam naya dak pharam tekni lasi ongdung akar biatum mate ongdung inglong so tum hala tum vote sa bete la tum ke rem lo pedi lason ining cipa bidam nang ne inglong so tum chingrum pet lo bolote ke hai ta abat si gitu tulang ili tum non lasi ekopai ke meson non jasemet inglong so to pan non porjong si matha dam pani kalu bolote ili tum asar ji kathar inut IAS ke claim tang bang lo lapen Delhi arong so pialong ili tum chotoi dunji bolote inut hek share reset abang situm nangji kado ko yang masih yes sir pulok abang ke itum chok chelo labang nang litum true media hoi pen itum kacuning ria bang lalo itum hek mu chot abang phopan itum chet toy dun senak nonati babang lapen la aning ki biakar biatum inglong sotum nang litum ning bidam nang nelang kedam tang phuluni long dami MEC election hut Pak Parup liban sadak Dhoniram Timung Pak Paruh ini masih Dhoniram Timung remlut halada inglong so mate karbia tumyong si kece ke biapan rap dun de ponsante alang li haidet hadak non kenang hilang ke Paruh ini son tak si singhasono konstensi long tala son lo lumbajong mili metang hadak tala son tak lo hadat kici ki biatum loksi haladat surinar kep bagdu hala surinar kep akici ki biatum loksi noni likena langge suri hini ande hala kar biatum si haladat surinar kep teman rabdum si ilitum hadakta un icot lasi nili nang itu media hoi pen kacudin rikang tu make nona tiba bang itu sar JI kathar alang lipan itum di purong sopi bate karbiang long me itum chotoi sahat dilhirong sopi long ili tum RG ding kluipen jituni kila bangso akemang hempre kaputha kapan article 244A labang itum RG ding kluipen se kache song lo posi itum laki long je phan anutina bor ipidun sana vote ke jok pen hini pena baga shiksidu to the Constitution of India labang so implement in media pan la so bang papek claim long je pan awar sai thosena non ipong pong bang ki posinang leto media hoi pen ni tuning ripong apen non jasemet BJP pen itum arjulong lo Omor Singh ti sosialang li MP tiket long lo laki ili tom han ekopai kemi pole sipudeta hinunelo kopi polo polote ekopai kemi JI kathar ke hai pan 100% alangli han karbiang long rat angkang pi tum da chini je Omor Singh tiso aot adur pendang lo pini ani karbiang long rong aso tum do andame alangli non revenue department deng bang hotame pata keron ji kali a file mane ong dung atum ni panang pulo arna mapan ke cetong ke joy ke seto Omor Singh tiso pan ke cetong ke sungtik non tiket Omor Singh tiso ke long lo pen ke BJP workers tum sini panang pulo kai arni phone nang deng data non la tiket ke long pone pine vote nang payok nang pone pine tak phone nang deng chit lo posi to da peta nak kudu tala ke election ni sek panchoji election yung si ke parlo polo te alang like a ora dur ka do beta rata chini pelo la si kerem ji ke la ke par e prat bangali parvita cikup set jian la ansi ni zon tek am lo la si ilitum inu taxer reset la pen North East angkang ang bong AMP do an apan ka convince tek dia pan bangke ilitum sar JI kathar helo atema itum halada ke parliamen lo bangke pinya bill jong si poni pute MP tuhan convince nang ko keti hala bangso ajak kong ke itu masar JI kathar long du la ke North East MP tuhan ajak itu convince nang ye la pen simple majority penantame itu article 244A ke long ja chance du la si la sobang itu kaddo eta mathara itu masarapan itu chotoi dun sana la hela